Несӗлсем, тӑван кӗтес, чӗлхе, культура, йӑла-йӗрке. Ҫак сӑмахсем кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ. Эпир хамӑр халӑх культурипе, сӑмахлӑхӗпе мӑнаҫланатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах ытти наци ҫыннисен хӑйне евӗрлӗхӗпе те кӑсӑкланатпӑр. Пирӗн несӗлсем мӗн ӗлӗкрен ырӑ йӑла-йӗркене хакласа тирпейлӗн тытса пынӑ. Халӑхӑмӑрӑн ҫӑмӑл мар, ҫав вӑхӑтрах телейлӗ кун-ҫулӗ пин-пин ҫула тӑсӑлать. Тӗрлӗ саманара чӗрӗ-сывӑ юлса 21-мӗш ӗмӗре ҫирӗп вӑй-халпа утса кӗнӗ чӑваш халӑхӗ. Темӗнле йывӑр пулсан та пирӗн несӗлсем сӑваплӑ йӑла-йӗркене, ӑмсанмалла хитре тӗрӗ-эреше, чуна уҫӑлтаракан сӑвӑ-юрра, чӗрене килентерекен ташӑ-кӗвве, вутра ҫунман, шывра путман тӑван чӗлхемӗре упраса хӑварма пултарнӑ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче чӑвашсем 2 миллиона яхӑн шутланнӑ. Шел пулин те, халӗ йыш палӑрмаллах чакнӑ. Апла пулин те чӑвашсем Раҫҫейре пиллӗккӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Халӑхӑмӑрӑн пӗр пайӗ Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнать. Анчах аякра-и, ҫывӑхра-и, эпир пурсӑмӑр та пӗр халӑх ачисем. Мухтанмалӑх хамӑрӑн истори, мӑнаҫланмалӑх паттӑрсемпе ӑстасем пур. Республикӑмӑрӑн пуян культури тӑван халӑх пурнӑҫне, чӑвашлӑхне вӑй-хӑват парса тӑрать. Наци культурин тӗп пуянлӑхӗ – чӑваш чӗлхи. Унӑн пӗлтерӗшӗ виҫесӗр пысӑк. Чӗлхемӗр литературӑна аталанма ҫул уҫса парать. Халӑх чунӗ хавшамасан чӗлхе пӗтмест. Унӑн чунӗ пурри вара музыка, ӳнер, театр аталанӑвӗнчен питӗ лайӑх курӑнать. Чӑваш халӑхӗ епле маттур пулнине Питӗрте иртнӗ чӑваш культурин кунӗсем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра кунта 4000 ытла чӑваш пурӑнать. Вӗсем пӗр кӗрекене пуҫтарӑнсан тӑван юрӑсене кӑмӑл туличченех юрлаҫҫӗ. Хальхинче те залра лӑк тулли халӑх пуҫтарӑннӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе, кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, пурнӑҫӗ пирки каласа пачӗҫ. Чӑваш Енри пурнӑҫ ҫинчен те ыйтса пӗлчӗҫ. Икӗ регион хутшӑнӑвсем ҫулсерен аталанса пыраҫҫӗ. Туслӑ пурӑнса пӗр-пӗрне хисеплесе ырӑ пуласлӑх тума ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Ҫак тӗллевпе ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн спектакльсене кар тӑрса пырса курасса шанас килет. Эпир кунта сайра пулатпӑр. Тӗлӗнмелле чаплӑ хула. Тӗлӗнмелле ҫынсем пурӑнаҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та сирӗнпе тӗл пулни пирӗншӗн пысӑк уяв пекех. Чӑваш Енрен пыракансене Питӗрти йӑхташӑмӑрсем яланах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ паллӑ ентешсен ятне асра тытмаллине самантлӑха та манмаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енрен инҫе пурӑнаҫҫӗ пулин те тӑван культура пуянлӑхне упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Килӗшӳсем туни вара хутшӑнусене тата та ытларах ҫирӗплетме, ҫӗнӗ вӑй-хӑват пама пулӑшӗ. Виҫӗ ҫакӑн пек соглашени паян подписать тунӑ. Пӗрремӗшӗн те пӗррӗнте этнографи музейӗпе соглашени паян турӑмӑр. Вӑл пирӗншӗн паян ӗнтӗ ҫак историне кӗрсе юлмалли хут тесе калас килет. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш ӗнтӗ аку паянхи килсе хамӑрӑн культурӑн кунӗсене туни пӗрремӗш пайӗ пулчӗ вӑл. Иккӗмӗшӗ ҫав соглашени тӑрӑх каласан ӗнтӗ пирӗн республика кунӗсен вӑхӑтӗнче эпир паянхи кун шанатпӑр этнографи музейӗ хӑйӗн выставкине пирӗн пата пырса уҫасса. Ҫакӑн пек ҫитӗнӳ калаҫусен те ҫирӗплетсе хунӑ вӑл пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗн те ҫак Санкт-Петербургри халӑх ҫуртӗнче соглашени пирӗн Дом дружби, Чӑваш патшалӑхӑн Дом дружбипе Санкт-Петербургри Дом национальность соглашени подписать турӗҫ. Вӑл ӗнтӗ пире паянхи кун пирӗн Дом дружбипе вӗсен наци ҫурчӗ ҫирӗп туслӑ ӗҫленине палӑртса хучӗҫ. Тӗрлӗ ҫав коллективсем, тӗрлӗ халӑхсен ушкӑнӗсем пӗр-пӗрин патне килсе ҫӳреме вӗренме пулать. Министерство шайӗнче пирӗн министерство эпир ӗнтӗ ҫав директор музей Владимир Моисеевичпа ҫирӗплетрӗмӗр ҫав хутсене ӗнтӗ. Пӗрремӗш кун аякри йӑхташӑмӑрсем Чӑваш кӗнеке издательстви йӗркеленӗ куравпа паллашрӗҫ. Тепӗр кунхине вара Питӗрти национальноҫсен ҫуртӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе килентерчӗҫ. Атӑл-Нева экспозицие курма халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Вӗсен чӑваш культурин кунӗсене уҫнӑ саманта сиктерес килмен. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсене пухӑннисем уйрӑмах ӑшшӑн йышӑнчӗҫ, чунӗсене уҫса калаҫрӗҫ. Пирӗн театрта питӗ килӗштерсе ҫичӗ ӑру ӗҫлет. Пӗрремӗш ӑру вӑл, вӑл профессионаллӑ артистсем. Пӗрремӗш ӑрура пирӗн Вера Кузьминична Кузьмина, СССР халӑх артистки. Кӑҫал кӑна пулчӗ вӑл халӗ Ылтӑн маска преми лауреачӗ. 70 ҫул вӑл сцена ӗҫлет. Ҫавӑнтан пуҫласа чи ҫамрӑк артистсем таран выляҫҫӗ, ҫичӗ ӑрури артистсем. РСФСР халӑх артистки Нина Яковлева, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистки Люба Федорова, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Садовник. Питӗрти Литейный театр пилӗк кун та пилӗк каҫ чӑваш сывлӑшӗпе сывларӗ, тӑван халӑхпа ҫывӑхлатакан вырӑн пулса тӑчӗ. Йӑхташӑмӑрсем вӗри юнлӑ ҫемҫе чун тата туя туй пек тумалла спектакльсемпе паллашрӗҫ. День чувашской культуры в Санкт-Петербурге, конечно, питӗ пысӑк праздник пирӗн валли. Кунта пурӑнакан чӑвашсем валли кун пекки пирӗн пулнине пас тумасть, конечно. Пӗрремӗш раз, наверное, кун пек масштабный праздник. Ӳнер питӗ килӗшрӗ. И рисуноксем те, художниксен ӗҫӗсем те, концерчӗсем те, артистсем те, в общем-то, пурте, пурте, пурте питӗ вӑйлӑ лайӑх пулчӗҫ. Васильевпа ага, пуҫланса кӑна чӑваш пуҫланса эпир пӗрремӗш учредительсем пулса ҫав чӑваш диаспори тесе вот ҫавӑн пек пулнӑ пирӗн. Чӑваш чӗлхине манса каймастпӑр, хутшӑнса, пӗрле хутшӑнса та, ну, в общем, Чӑваш Республикинчен кайнӑ пирки все равно манса каймастпӑр. Шупашкара кашни ҫулах килсе ҫӳресе. Эпӗ чи малтан кунта киличчен юлашки хут чӑваш спектакльне 26 ҫул каялла курса. Ун хыҫҫӑн вара арминче служить туса, ҫавӑнпа вӑхӑт пулман. Халь ҫавӑнпа питӗ килӗшет, питӗ аса килет хамӑр спектакльсене ҫӳренисене, пӗрле пулнисене. Ҫавӑнпа татах та татах та курас килет. Питӗрпе Чӑваш Ен тахҫантанпах туслӑ. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте пӗрремӗш Петӗр патша хушӑвӗпе чӑвашсем Питӗр хулине хута янӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫе, йывӑҫран касса кӑларнӑ тӗрлӗ хатӗре Питӗре ӑсатнӑ. Унтан вӗсене Германи, Греци, Франци ҫӗршывӗсене те илсе ҫитернӗ. Питӗрте чӑвашран тухнӑ чылай паллӑ ҫын пӗлӳ илнӗ. Вӗсен шутӗнче чӑваш халӑхӗн ҫӗнӗ ҫырлӑхне йӗркеленӗ Иван Яковлев, Алексей Кокель ӳнерҫӗ, Никита Бичурин, Алексей Крылов ӑсчахсем, Петр Егоров архитектор. Ленинград хулине хӳтӗлеме Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ 15 000 ҫын хутшӑннӑ. 5000 ытла ҫын паттӑрла вилнӗ. Вӗсем кунтах канлӗх тупнӑ. Культура кунӗсем Питӗр чӑвашӗсене ҫеҫ мар, ытти наци ҫыннисене те пӗрлештерчӗҫ. Эпир пӗр-пӗрне питӗ кирлӗ, терӗҫ унта хутшӑнакансем. Икӗ регион туслӑ пулни вара пысӑк пуянлӑх пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш халӑхӗ иксӗлми чӗлхипе, аптраманлӑхӗпе тивӗҫлипе мухтанма пултарнине каларӗҫ. Ҫак хаклӑ пурлӑха пирӗн упраса тӑмалла, малалла аталантарма ҫӗнӗ майсем тупмалла. Эп кунта сакӑрӑн пӗрремӗш ҫултах. Мӗн килнӗренпех чӑваш мӗнӗпе мунса пырап ӗнтӗ. Пирӗн кайран хамӑрӑн Нарспи мӗнӗ мӗн пӗрле ушкӑнӗ пуҫласа ятӑмӑр. Армине тухса карӑмӑр та уже унтан вара чӑваша отпуска кӑна килкелесе каятпӑр. Ҫавӑнпа ну, курса ӗнтӗ савӑнса ларатпӑр. Чӑвашсем килсессӗн эпир яланах пӗр-пӗринпе тӗл пулса савӑнатпӑр. Вот. Вот паян, вот паянхи кун ак театра килсе каяс терӗмӗр ҫемьесемпе. Аваллӑхсӑр пуласлӑх ҫук теҫҫӗ. Ҫӗнӗ малашлӑха талпӑнакан республикӑн тӗп пуянлӑхӗ – ҫынсем. Чӑвашсем-и, вырӑссем-и, тутарсем-и – пурте пӗрле. Тулай чӑвашӗсем те хамӑрӑнах. Вӗсем кирек ӑҫта пулсан та хӑйсен кун-ҫулне Чӑваш Ен шӑпипе виҫеҫҫӗ. Савӑнӑҫне те, терт-нушине те пӗрле пайлаҫҫӗ. Чунпа вӗсем яланах пӗрле. Хытӑ кунсем килӗҫ. Чӑваш халӑхӗн ҫӗнӗ ҫырулӑхне йӗркеленӗ Иван Яковлевич Яковлев тӑван чӗлхемӗрӗн пӗлтерӗшне педагог, историк, политик, философ куҫӗпе хаклани уйрӑмах паха. Ахальтен мар вӑл каланӑ шухӑшсем ҫунатлӑ сӑмахсем пулса пин-пин ҫын чӗрине кӗрсе вырнаҫрӗҫ. Халӑхӑн ӑс-тӑнӗпе унӑн пӗтӗм тӗнче курӑмне тӑван чӗлхе чун парать тенӗ вӑл. Яковлев тӑван чӗлхене яланах халӑхӑн ӑс-хакӑл мулӗ вырӑнне хунӑ. Паянхи кун чӑваш наци интеллигенцийӗ ҫак шухӑша пур енлӗн аталантарса пыма тӑрӑшать. Ҫакна тухса калаҫакансем те палӑртрӗҫ. Питӗрте вырнаҫнӑ чӑвашсен культура центрӗ вӑй илсех пырать. Тӑван халӑх культурине, йӑли-йӗркине упраса хӑварас тесе кунта тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе культура кунӗсем хальхинче те чи ҫӳллӗ шайра иртрӗҫ. Чӑвашсен культура центрӗ Питӗрти ытти общество организацийӗсемпе те ҫыхӑну тытать. Вӗсем пурте ҫӗршывӑмӑрӑн пӗрлехи культура хутлӑхне, унӑн нумай енлӗ сӑнарлӑхне, тӗрлӗ халӑхӑн пуян йӑли-йӗркине упраса хӑварас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Центр ертӳҫи Владимир Живов каланӑ тӑрӑх, Питӗрте чӑваш культурине аталантарма, йӑли-йӗркипе чӗлхине упраса хӑварма тата чӗртсе тӑратма майсем ҫителӗклӗ. Вырӑссемпе чӑвашсем хушшинче пӗрпеклӗх сахал мар. Ку культурӑпа йӑла-йӗркере ҫеҫ мар, ҫынсен кӑмӑл-сипетӗнче те курӑнать. Чӑвашсем сӑпайлӑ, тарават, мӗнпур халӑхпа туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма ӑнтӑлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнни, культурипе йӑла-йӗркене ӑша хывни ҫывӑхланма, ӑнланма пулӑшать. Ҫакна тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ те вӗсем. Ӗҫченлӗх, сӑпайлӑх, чӑтӑмлӑх тата мӑн асаттесем пиллесе хӑварнӑ тӗп вӗрентӗве чӑваш ятне ан ҫӗрт тенине асрах тытаҫҫӗ. Эп пурнӑҫ пурӑнма ансат тесе, ырҫын шутне кӗме часах тесе, ырҫын ятне лекни пулмарӗ, нушав хыҫран пӗр шит юлмарӗ. Аякри тӑвансем чӑваш культурин кунӗсене чылайччен асра тытӗҫ. Икӗ ен малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Ҫакӑ Чӑваш Енпе Питӗр хулин аталанӑвне хӑйӗн тӳпине хывӗ. Ҫавна май ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне те лайӑхлатӗ. Ун пекки пулманни пирӗн эп уже астумастӑп хӑҫан пулса иртнине. Ку чӑнах та вӑл пысӑк уяв. Мӗнле калас ӑна, чӑнах та вот чӑваш ҫӗршывне пырса ҫитнӗ пек, чӑнах та ҫунатланса кайса, вот чӑнах та эп чӑваш тесе савӑнас килет. Эпир илтетпӗр ӗнтӗ халь. Ыран, наверное, спектакльне курсан, ыран тепӗр кун савӑнса, йӗрсе, хамӑр чунсем пӑлхашса ҫак тӑван ҫӗршывра пулнӑ пек туйӑнать пек туйӑнать мана. Пӗтӗм праздникре хулара Дом национальности кӑларнӑ праздниксенче, уявсенче эпир выступать тӑватпӑр. Дуэт теҫ пире, Иван и Алиса теҫ. Ансамбль пирӗн парне, парнере хутшӑнатпӑр. Театр пулма пирӗн патра 12 ҫул. Вот. Конечно, Министерство культуры пулӑшнипе ку спектакльсем театр килчӗ. Кунти чӑвашсем, Питерта пурӑнакан чӑвашсем, чӑваш культури енӗпе тунсӑхлаҫ. Ҫавна курасшӑн вӗсем кунта. Пӗр кӑкран вӑй илсе ҫӗр чӑмӑрӗ тӑрӑх саланнӑ халӑха несӗлсем, тӑван кӗтес, чӗлхе тата культура пӗрлештерет. Аякра тӗпленнӗ ентешсемпе тӗл пулни, калаҫни, уявсенче пӗрле савӑнни, вӗсен пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашни вара чӑваш халӑхне урӑхларах хаклама, унсӑр пуҫне тӑван чӗлхене, культурӑна тата йӑла-йӗркене сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫавӑнпа та Питӗрте пурӑнакансем малашне те чӑваш пулнишӗн мухтанма, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма шантарчӗҫ. Халӑхсен пӗрлӗхӗ тата туслӑхӗ ылтӑн кӗмӗлрен те хаклӑрах-ҫке.